No. To tym. To jest odcinek bodaj 4 mi się wydaje. Chyba 4. Chyba 3. 3 albo 4. Nieważne, w każdym razie teraz baza rakietowa. Co mogę powiedzieć? Łapka w górę w opór, wiadomo, tradycyjnie i kontynuujemy. Miejmy tylko nadzieję, że nie będzie gry wydupiało, bo ostatnio są jakieś problemy tej natury. Dobra. Kulturalnie. Uważaj, bo tutaj ci wyjdzie, nie tutaj, o tam, i go będziesz mógł z noża zabić. Dziękuję pięknie za 2 złotki. Kto da więcej? To nawet do gry pasuje. Ja. Muzyczka. Genau. On będzie coś łaził, czy? On tak stoi, no. No spróbuj go. Stał. Dawaj stąd i po cichu. Telemetry operators, commence pre-launch calibration procedures. O, A, tam. Tu będzie, o. Inżynierek. Jeszcze. A, go dopiło na bok. W to! Come in, train control. Come in. What's happening? Tam jest ten super ten, nie? Co tam pod spodem? Super secret jakiś taki. Właśnie- Ja tam nigdy nie umiałem wejść. Właśnie mi się zawsze tak zdawało, że tam jest secret, a jednak to nie tam. Przeładuj se. Ja tam kiedyś no klipem wlazłem, no ale no klipem to tam nic nie było. No, tam nie ma secretu. Gdzie indziej jest secret. Pod koniec. Tu będziesz mieć flag jacketa. Ale piękna seryjka. Flag jacket na beta. Czekaj. A, to jest ten. To jest full. A. No zaś. Rozwier się. No to jadymy. Aby szolom na gruba. Achtung! Fueling crews complete Achtung! final check of safety seals. Liga alarm. Bzd. Oni są jacyś ciężko upośledzeni, mam takie wrażenie. Coś im brakuje. Achtung! Launch tower supervisor. Verify auto release sequencer. Iść tam piechty, czy jechać tym? Jak to jest szybciej? Na prawo jeszcze będziemy. Spadnie. Ja raz widziałem tak Dostał na drgawek. speedrunie, że gościu go chciał zabić, ale sam spadł na dół ten. Żeby tam wejść, nie możesz zabić tego gostka na górze, stań na wózku i poczekaj chwilę. Ale gdzie tam wyjść? No tam co było to, ta klapa taka, ten dekel zawarty. No to już tego nie... To już tego nie zrobimy. No halo, kto ma więcej? Dzięki Lotso za dyszkę, dzięki. Moi drodzy, kto da więcej? Można przebijać SMS-em, PayPalem, przelewem, a na YouTubie nie można co prawda donatować jak ktoś ogląda, ale zawsze można łapki w górę, Report final readiness. Skomentować, czy ktoś grał. skomentować czy ktoś grał, jak komu szło, jaka misja była ulubiona, jaka była najmniej ulubiona. Czy jadą tutaj tym? Ja. Ej, nie mamy granatów, nic. Dobra. Oje. Tam granat nie stawał, słabo uszy. Waste. Müssen sparen. Ło, O kurwa. to chyba znaczy, że łatwo palne. Feuergefährliche Lösungsmittel. Że łatwo palne materiały, no ja. Nie ma. A sam było coś, nie? Nie. Launch will commence in 1 minute 30 seconds. Minuta 30 mamy. Cała gra ulubiona. No, No to bardzo dobrze. oprócz Foresta. No, oprócz was. Rozdupsz tego. Kurde. No, lepiej późno jak w ogóle. Dobra, leć, bo ci czasu braknie, panie.
Co to się Nie tu. robiło? Nazad i po lewej. Dobra. A ten knefel co tam był? A nie, Launch will commence in 1 minute. a patrz widziałem? Nie wyciągnął broń potem. Bandit. Tego nie zabijam się wczoraj. On jest taki biedny, nie będę trzymał go. Ciul. Launch aborted. All safety crews on station. Jak to się go do... No evidence. Action! Intruder alert! Intruder alert! Security team, Intruder alert. immediately. Czy myślałem nad jakimś meet-upem? Nie. Nie. Czekaj, to trzeba się cofnąć, Ja? nie? Po tej misji będzie Super Soldier? Nie. Super Soldier będzie w X-Labach przecież. Ale w sensie, że pierwszy? Czy ten boss? Bo boss jest w X-Labach. No. A pierwszy Soldier jest... No już nawet nie pamiętam. Na pewno jeszcze przed elektrykami mi się Ja. zdaje. Uważaj, bo tu będą szukać tego strajku. Jak się dobrze powie. Cześć Mustafi, witam cię. Za chuję. Zaraz go sam obcyrkluję. Na łoku idź z No tyłu. ja. Kurwa, ciężko. Pięknie. Beautiful. Tak ten mały. Wunderbar. Ja powiem szczerze, że ja nie pamiętam tego już. Kiedy ten pierwszy będzie. Nie, jeszcze dużo będzie ten. Potem jeszcze będzie lotnisko. Z pieronem w dupie? Aha, te co na To rękach skaczą. łażą, lopery. Nie, to one jeszcze... Jeszcze po lotnisku będą. Jeszcze trochę. Soldiers, he's this way. Jaki kabel. Mnie podpierdolą. Śmierć konfidenta. Na prawo, lewo, lewo. Czekaj, ja sobie wezmę. No w sumie to jest blisko. Nie no. Unfall. Masz dobry movement, całe szczęście. Co wróć. Pozdro z Rojcy. Pozdro z Bytomia. Kto pozdrawia z rajcy? Mój bas. O, siema mój basherę. Walimy tu na pyrkę tych Goebbelsów. Koszule. Tudum. W sumie... Kurwa. Każdy level ma... Swój klimat? Ja, swój soundtrack jakiś. Takie gier już nie robią. No nie, ale powiem szczerze, że New Order to jest naprawdę godny następca. No, Muzyka nie, muzyka, tam jest fajna muzyka, ale w inny sposób, tam są te kawałki takie klasyczne przerobione na niemieckie wersje. Ale to jest naprawdę bardzo dobra gra. gościu od razu po lewej będzie. LOL, I ten, co oni... i masz tutaj tego. Na lewo pod stołem. Pod stołem? Nie, tutaj pod stołem jest knefel po lewej stronie. Tu? No po lewej stronie powinien być. Jeszcze po lewej. O, Faktycznie. i po prawej się obraz jakiś, z tyłu, z tyłu. Porozsypaj te obrazy. Nie wiedział. Ograłeś potem tego Wolfa z 2.9. Nie, on jest słaby. On jest słaby, ja wolę sobie tego, New Ordera. Na live'ach jeszcze raz przejść. A, to już nie jest takie głupie. Aha. What? Escape. Ale tu to faili takich zaliczasz. Unfall muss sein.
Dobrze, że jestem błyskawiczny niczym piorun. No, W sumie to tu trzeba iść, nie? nie. A tam coś będzie? Ja, tutaj. No. Dobrze. No, są. DLC już kiedyś przełaziłem na live'ach całe. Co to jest DLC? Dodatek? Dodatek, ja. Ale do New Order? Mhm. Jest, The Old Blood się nazywa. LOL. Dziwne. Be. Dobra, idź. No, China 3-1 na 1, 2 na 2. Na tubie za oczywiście jedną próbą. łapkie. First attempt. Szymon, your Turn. turn. Dobra, musimy rozpieprzyć radar i dotrzeć do lotniska. Takie są nasze cele misji. Pum, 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 pum. Dawać mi ich tu na pyrkę. Nie. No i wyjaśnienie oponenci, no. Kery. No. A. Tu jest taki moment, że on w ciebie ładuje z Panzerfausta w jednym... No. Ja zawsze robię tak, najpierw się wychylam, żeby oni tak wyszli w całości, że tak powiem. No. Wyłazić. Lecą. LOL, jak idealnie. No, ordnung muss sein, nie? Ja. Ej, pa. Pa, Kamile. No cóż. Wyjaśnienie, no i tyle. Pum, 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 pum. Ło. Zapomniałem już. Pokasowe. Kasie ten góry skrył. A tu jest, pa. No. Goście ma słabszego skilla zawsze ode mnie. Tu jeszcze jeden przecież. O, właśnie. Uśmierciłem go? No tak. Oh mein Gott, du bist tot. Zawarte, no. Nie wiem, czy tutaj przypadkiem. No gdzieś tutaj w każdym razie. No, jakby mnie trafił, to by nie było ciekawe. No. Chociaż jak mam full armora, to bym chyba nie zginął. No chyba nie. Ale by zostało pewnie z 3 HP. No. Dawać. Idzie ktoś? Nie? Ostatnia służba. Dla Rzeszy. No, ej! Nie, myślałem, że tutaj jest. Double. Double blasta. Tudu.
Jak nam idzie? Wybornie. Jak po maśle. Ile gramy? 2 godziny 19. Łe! No a to tak, to nawet jeszcze połowa chyba nie jest. Teraz nie wiem, czy to już było? Jak się rzuca? Ja. W ogóle on tą nogę już powinien mieć połamaną w 3 miejscach. Opie, ale to nie jest zwykły człowiek, to jest Agent Blaskowicz, no. O, flag jacket, dziękuję. Wow. Uuu, nie ma widy. Oni cały czas na takich miękkich kolanach, tak pochyleni, To gotowi, oni są przygotowani. gotowi do akcji. Oni się spodziewają niespodziewanego. No, ale ty nie spodziewał. Kurde. Nie chciałbym, żeby Blaskowicz był moim przeciwnikiem. On jakby policzyć wszystkich żołnierzy, co się ich zabija przez całą grę, to by ich było w 1000. No. W każdym razie ciul. Takich Blaskowiczy 5 i by całą drugą wojnę wygrali. No. Nie, ja stąd przyszedłem. Kurde, tutaj te mapy są takie, że czasami na serio się da fest pogubić. Ja. No chyba tu. Ja. Dobra, trzeba radar rozwalić. Najsmutniejszy jest ten dźwięk tych drzwi zawartych. Dobra. 997, ten numer to kłopoty. A tu był ten dźwięk z tego, z labów przed chwilą. To. Nie słyszałem. No. To już blisko. O! Ja słyszałem! No. A, bo tutaj są jakieś radary. Ja. Ło! Kurde. A mnie- Obił. No. Obity, tam na gali. Mm. Tu... Nie wiem co to robi, ale jak się to przekręci... To tam ciulnie. No, czekaj, może to jakiś... Nie, to żadnych tam... Nie wiem co to daje, ale... Ale okej. No i koniec. Szpas. 2 na 2, 1 na 1, 2 na Dobra. 2. Teraz będziesz mieć fajną misję. I nie taką łatwą. Tu nie ma niefajnych. No oprócz bazy. Oprócz obozu. No tak. O, Airbase. Teraz w tej misji, moi drodzy, będzie chyba najlepszy w sumie. To jest moje? Najlepszy będzie soundtrack ze wszystkich Ze tych. spadochroniarzy jak Ja, oni ten... podaj mi moją. To jest takie stresujące normalnie. Fest. Fes, a fes. Kurde, po tej pizzy to mi się na G-Star zmienia. To jest tego, nie? A jak my próbowali tu kiedyś wleźć na niego. Ja na cheatach nawet, ale na cheatach mi się raz udało, ale chyba z 10 próbowałem. No i co się potem dzieje? No i potem nic nie rozrzucę. Ale po cichu w sumie. Nie, Nie trzeba. pewnie złamie się. Kurwa. No za późno. To tam poprawę jeszcze. No. Może nie kapnie się tym? On, to nawet on poleci potem, to go ściągniesz. Nie zabijesz go chyba. Nie Zabiłem. zabijesz. Chyba się, Ble. chyba się Nie kap się. Gupi. Jest tam w ogóle jakaś. Jest. Kap się. Pobiegnie. Już nie. Dalej stąd ściągaj, nie złaś. Bo tu jest ich chyba z 5 do ściągnięcia. Dobra. Na prawo, u góry, w lewo. W lewo? Oje. Long shot. Przybliż se. Ale ciepło. No. O To jak jest rozrzut. pieron, ja. Ta tutaj flinty mają rozrzut. Ja. Przeładuj Jadę. se, przeładuj.
Kurde, miałem nadzieję, że ta misja mnie się trafi. Ale tak los... Tak los... A, chyba coś jest nie tak. On miał moment zawahania. No, Co? Ej. Kto to zabił mnie? no ten co z tego auta był. To był moment. LOL. A tu w ogóle nie ma nabojów, nie? A tu jest... Na grzechu. Ej, nie mogę... No, już się ze strachu, że... Ale ta gra jest zbugowana na tym streamie. Trzeba było Wiem, pirata dlaczego jednak. tam pierwszy. Trzeba było... LOL? W kuckach. Kobra, papa. Kobra. Teraz tak powinien przyjechać? Jadę. Kurde, postrzelałbym się z takiej rifli wojennej, nie? To by było coś. Auto wygląda na złe, tak z maski. Jest takie... Tu ma brwi, tu No. ma oczka. Kurzone. Ja. Jeszcze niczego nie spodziewają. Teraz LOL! pełne skupienie. Oddal se trochę. O. Jeszcze chyba... I chyba wszyscy. Dobra. Mi się nie chce po tym zaś. Jeden nabój do MP40 kosztuje 8 zł, Co? a w magazynku jest 32. Dwa. O kurde. Oje! Drogie rzeczy. No, Ale nie no, bo ja by se z rifli postrzelała, to jest pistolet maszynowy. no ja. Ja by se z takiego Mausera postrzelał. To kurde, nabój do takiego Mausera to chyba 5 dych, nie? Pewnie ja. Albo z Panzerfausta. O, Co ty byś chciał strzelać z tego? no nie wiem. Nie no, Tu do wierchu iść czy na dół? na dół. Z kopniaka, co tam się będzie? Z twardą nogę, No, a nóż miękki. najtwardszą. Hej! A on by ten blat wydupił, nie? No, też z tego może. O co? A staj sobie o tym latem. Czekaj. Obskoczony. I skopa. Ło, do. Ol! Kurde, ja bym chciał widzieć tych ludzi, co nagrywali te ich głosy. Ja. Czy jest misja z miniganem? Znaczy, jest tu taka broń, nazywa się Venom. I on będzie... No, później. Taki odpowiednik, nie? No. Jakiś... Kurwa, beluwa. Beczkowóz. Żeby z gulika wybierać. Pewnie biera tam mają się. Nie. Żadna benzyna. Jak to się stąd wyłazi? Tyndy. Tak. Sam tyndy. Pozór na lewo. Bierzemy i odlatujemy. No, do Sosnowca. Zbombardować Sosnowiec. To tam ciśnie. No, możesz, ale nie musisz. Obejrzymy. Dam se HP, weźmiesz. Ciul. A. Nigdy nie Już wyjdzie. ktoś strzela. O! To jest chyba ostatni przeżyty z tej ciężarówki. Same pusto. Gdzie to odpalić? No, weź ten, zapalniczkę. Fajercokiem ja. W ogóle jak oni robią te speedruny, to oni cały czas skaczą, nie? I w ogóle cały czas zero tego. Ja też tak skaczę. Zero staminy. Żeby było szybciej. O, leci jakiś. Ło, kurde! Same zity. Cienkiego cela mają. Aż się za kulki chycił. No czekaj. Ojej. Dzisiaj będę grać moją pałką, twoimi
O, ile ich tu poległo. Jak ja w ogóle grałem za gnoja, to ja miałem stawione takie detale, że te trupy mi znikały od razu. No teraz jest taki sprzęt, że w miarę uciąga. W miarę, no, w miarę. Może 60 klatek nie ma, No, ale nie ma źle. komp się grzeje, ale full detale są. Ja. Nie, No, raczej nie. nie żyje. Fajny samolot. No jednak żyje. Kurde. Takie te nieco twarde. Więc tak wygląda to. Bo cię wsysnie, uważaj. W to. A tam. To nawet widać skąd strzelają. Taka ta gra przemyślana. Kolegowie Niemcowie, czekajcie. O, gdzie ty byś chciał pójść? Co to za gif ze ściskaniem dupy? To jest, To fake, wyglą- to jest jakaś gąbka. To wygląda jak jakaś, no właśnie, modelina. Tam mu możesz granata wciepnąć. Nasztaluj se na 3 I ciugą. i mu tam wciepnij. Ze skokiem. Perfekta. Powinien zginąć. LOL! Nie zginął. Ale chyba się pokapował, o co chodzi. No. Pip. Teraz tak, to zszedłeś i tam po prawej teraz będą. No, Po właśnie. prawej, tam będą szli. Ale tam? Nie, po prawej, tam Tam? zdążysz, no. A. Że ich obcykluję. No właśnie. Lecimy. W ogóle to w niego nie było, no ale spoko. Nie no, rozumiem, no. Niech będzie. Tu uważaj, bo z Panzerfausta będą strzelać. Zapisz sobie lepiej. I uważaj tam na tego u góry. O, ten może. I tu u góry będzie snajper, on mnie zawsze tak wkurzał. A to tyn. Na sam niżej, o, widziałeś go. O kurwa. Pół HP ci wziął. No. Widzisz? Jeee. Nie powiem. Ej, my nie sejwowali nic? Quick save'a musisz wczytać. Aha, ja już się przestraszyłem, że... Łoje. No, dobra. Tak. Kurwa. Jeszcze Okej. raz. I na prawo. I go teraz obcyrkluję. Możesz się wychylić. On był na tym piętrze? Chyba ja. Nie, ja to kurwa zrobię tak, że będzie... Perfekt. Perfekta. Wychyl się najpierw. Aha, bo to muszę na tym... LOL. What? It's a trap. A on będzie na innym piętrze. Jednak nie. Leży. Pierdoliłem go? Ja. Uuu. Safe. Dobra. Tu, tu, tu. Łoje. Halt! Dobry reload, Aż go kolego. wziął. Jak ty. Uuu. Ah. Ała. Pu, pu, ru, pu, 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 ru, pu.
Doktorze. Co doktor? Weź im tu wal ze snajpery jak... Kurwa, oni już lecą? No, O, panie. oni chyba na 3. O kurwa. No. Na 4? LOL! Ten padł na 2. Dobra, już ciul. O, to jest broń dla nich. Kurwa. Uuu! No to spoko. No, to będzie trudne. Do góry. Ale co do góry? No, czaiś. Ale czekaj, bo oni przyjdą za mną, nie? To potem, chyba. W sumie nie wiem jak jest z damage'em w tej broni, ona jest mocna, nie bardzo? No, jasne, ona jest mocniejsza. Cześć Wrzesiński, witam. Tylko to najlepiej zniszczać na kluckach. Ja tutaj nie robię tego save'a, bo... Tu będzie za tymi skrzynkami po prawej gościu. Nie. No dobra. Jest źle, ale nie jest tragicznie. Zaczyna się robić coraz ciężej. No bo... Przepraszam, my kiedyś gadali o tym, że to jest jeszcze też były te gry, kiedy im dalej w grze, tym było trudniej. No, A ostatnio to jakoś to jest tak... im dalej, tym łatwiej. No, często tak jest. Albo w ogóle nie czujesz, że się do końca zbliżasz. No, A tutaj faktycznie, no to się odczuwa, bo masz tak, jednego ubersoldata, potem masz już po kilka, nie? Jednocześnie No. i jeszcze te przeciwniki takie twarde w ogóle fest. no to są fajne gry. Dobra, Były. sięgniemy. Ale jak tam jest... Na hita jesteś. No. Unfall. LOL! Jak w H1. Normalne. Jeszcze porobi. Dobra, ten med tam musi użyć. Ale miałeś fuksę, że cię nie trafił. Kurwa. Nie było tam gdzieś... Zapisz se. Nie no, zapisywać? Nie no, nie będę zapisywał. Nie. No tak na jeden Nie, no nie. Będą tu jeszcze. Kurde, bo ja nie wiem. HP. Tutaj. Naprzeciwko musi być. Jest tu HP, może HP będziesz mieć. O, sorry. Nie musiałeś. Ale HP jest. Co się sam robiło? Ja. Ale to w końcu był Niemiec. I nazista. No nazista. Niemiec to jest źle powiedziane. A to ino ta jedna wajcha? No. Nie ma. Nikogo tu nie ma. Tu empty. A my tu nie mamy jakieś sekrety Nie, jeszcze? nie. Chyba nie. W tej misji chyba nie ma ani jednego. Musisz poczekać, aż się do góry cały ten. Zatankować. Musisz. Po. LOL! No padaj. Kurwa. No. Jakby człowiek tą grę przeszedł raz tak teraz, to potem drugi raz jakby przechodził, to by ona 3 razy szybciej poszła. No, Bo ja już tego po prostu nie pamiętam. za pierwszym razem to ta gra jest taka... Jakby to powiedzieć... Nie wiem. No jest trudna. Do łatwych ona na pewno nie Bo należy. tutaj często jest tak, że tam przeciwnik jest gdzieś w ogóle z... No skryty... Co tam trzeba było zrobić? No Nic, właśnie. do góry idziesz. Zaś tam się mam wrócić? W prawo i w prawo. No właśnie, o tym mowa.
że gdzieś byłeś i nagle wydupia ci wróg. No. Tu same doktorki będą. Kurde, ta broń ma taki zarąbisty dźwięk. No, Takie pudło. dudnija. Nie ma jakichś medpaków. Ja nie wiem, czy już potem nie będzie tak jakby następny akt. Że tak powiem. Jakby to wyglądało w ogóle. Aha, że był taki jest samolot to? podobny. LOL? W ogóle jakby to wyglądało z perspektywy trzeciej osoby, że hop tak leci i w ogóle tak jeb. Mało poważnie. Przeszło, to ja sobie tu klapnę odcinek. O! Lecimy w kosmos. No. W tym... Tak jak w Orderze ja było, w Orderze. że lecą w kosmos. Ja. Teraz będzie gadka. To jeszcze zobaczmy. Come in. Jack. Jak się Well, ten Jack. ruby nazywa? Blaskowitz touched down Yeah, in yeah. Cobra, Malta about 6 hours ago. In one piece, I assume? Yes, sir. Advanced Aeronautics is en route to Malta now. Excellent. Now, I've read your report, Jack. Tell me what you make of this Operation Resurrection that Jerry's is so hot about. Well, sir, this is the second time that name has cropped up. First at the dig and then at the rocket base. It is unquestionably the link between Death's Head and the paranormal group. Anything else? I'm afraid not, sir. We still need more information. And what would you suggest? We go to the source, and by that I mean we shadow Death's Head himself, and we do it right in his own backyard. I take it you're referring to the secret weapons facility near Kugelstadt. Exactly. Interesting proposition. You know, for months we've been trying to infiltrate that facility and have had no luck at all. I'm aware of that, sir. And are you also aware that Kugelstadt itself has been undergoing O, jest intense Kugelstadt, Allied to jest bomb ciężkie, to raids z for tym the past czołgiem, nie? 48 hours? Nie ma O. to ja będę In przełamał. fact, I was counting on that diversion to help tip the scales in our favor. Well, what you probably don't know is that our Kryzar friends in the area have recently reported the existence of a high-level scientist from the weapons facility who wishes to defect and is desperately Ale nie seeking będziemy mieć potem asylum. jeszcze cięższą misję. I imagine he Która could supply cięższa? us with some very Zobacz. useful facts. Nie wiem, jak się napisać. All right, A- this Tam się is łatwo what we're zgubić going to bez. do. No, We send dobra. Agent Blaskowitz in to link up with the Kryzar group outside of Kugelstadt. They have means for getting him inside the weapons facility, and he can assist them as necessary in order to get this scientist out of there and back in our hands. And then? And then we have him play the Bloodhound. Follow the scent. Koniec. A to teraz jest Kugelstadt. Dobra, Pan Zeofia. to ja tutaj kończę odcinek na YouTubie, moi drodzy, oczywiście łapka w górę i wszystkie inne ważne rzeczy i wracamy w odcinku, no już mi się numery mylą, ale w każdym razie następnym.